Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni algatatud Riigikogu valimise seaduse, kohaliku omavalitsuse volikogu valimise seaduse ja Euroopa Parlamendi valimise seaduse muutmise seaduse eelnõu 21 esimene lugemine. Palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks Riigikogu liige Jaak Valge. Lugupeetud juhataja, head kolleegid, ma ei taha üle dramatiseerida, aga ma leian, et see praegune eelnõu on siis Eesti riikluse, demokraatia ja parlamentarismi seisukohalt ülioluline ja tegelikult peaks olema ka nii-öelda poliitika ülene. Tõsi, vaevalt, et meil siin tänapäeva Eestis üleüldse midagi enam poliitika ülest on. Aga kui midagi peaks olema, et siis just see. Nimelt lõpetatakse sellega Eestis siis e-hääletus ja ühtlasi tagatakse valimiste vastavus põhiseadusele ja taastatakse kodanike usaldus nii valimistulemuste kui ka siis valitud institutsioonide vastu. Meil on olemas üks selline globaalne institutsioon nagu rahvusvaheline demokraatia valimisabi instituut ehk International IDEA. Et kui te tahate, et siis te võite kasutada ilmavõrku ja siis minna sinna ja kontrollida minu väiteid edasi. Nimelt, et sealt, et nende andmete kohaselt, ja need on kõige värskemad andmed, siis Euroopa riikidest kasutatakse elektroonilist hääletust, ehk e-hääletust siis Albaanias, Belgias, Bulgaarias, Prantsusmaal, Venemaal ja Eestis. Ja varem on seda e-hääletust kasutatud siis ka kuid on loobutud, on siis Hollandis, Iirimaal, Norras, Rumeenias, Saksamaal, Soomes ja Šveitsis. Et neid riike, mis on e-hääletusest loobunud, on rohkem Euroopas kui need, kus seda veel kasutatakse. Aga suuremas osas Euroopa riikides pole siis e-hääletust mitte kunagi kasutatud. Küll aga, tõsi küll, mitmes riigis uuritakse võimalusi, mis siis garanteeriksid e-hääletuse puhul nende salajasuse ja vaadeldavuse. Meile on jäänud selline mulje siin Eestis, et see e-hääletus tähendabki seda meetodit, nagu meie siin kasutame, ehk siis interneti hääletust või veebi hääletust. Aga tegelikult on hõlmab see e-hääletuse termin mitut meetodit. Ja üldreeglina on siis teistes riikides tegemist selliste statsionaalsete hääletuspunktidega, kuhu tuleb siis füüsiliselt kohale minna ja kus on ka siis tagatud hääletamise salajasus. Ja Euroopa riikides sellist e-hääletuse veebi põhissüsteemi, ehk siis interneti hääletust kõigile valijatele pakub ainult Eesti. Aga jälle tõe huvides väidan, et siis ka Prantsusmaa pakub nendele prantslastele, kes elavad väljast pool Prantsusmaal, kes on ennast fikseerinud, et nad ei ela Prantsusmaal. Neid on mõned tuhanded. Nii, edasi. Eesti Vabariigi põhiseaduse paragraaf 60 sätestab, et Riigikogu valimised on üldised, ühetaolised ja hääletamine on salajane. Veebi hääletuse puhul salajasus tagatud ei ole. Sellega siis e-hääletus üheselt vastandub Eestis nii valimiste üldkehtivale põhimõttele kui ka Eesti põhiseadusele. Sisult tähendab see siis seda, et valimisi saab mõjutada, valimisvalikut saab mõjutada. Seda on ju öelnud paljud, väga paljud on rääkinud, seda, et salajasus tagatud ei ole ja valimisi saab mõjutada, aga ma kasutan hea meelega kõige värskemat sitaati ja nimelt sotsiaaldemokraat Katri Raiki suust üleeile. Tsiteerin, eelmistel valimistel oli arvuti nagu liikuv valimiskast. Eelmistel valimistel oli arvuti nagu liikuv valimiskast. Katri Raik. Nii. Edasi, selleks, et valimistulemus oleks usaldusväärne, peab olema tagatud selle kontrollitavus põhimõtteliselt kahel viisil.
Ja valija peab saama kontrollida, et tema antud hääl laekus ja valimiste vaatlejad peavad saama kontrollida, et kõik laekunud hääled loeti õigesti. Eesti e-hääletuse meetodi puhul ei ole aga valijal ilma eri teadmisteta võimalik seda kontrollida, et tema hääle õigesse kohta laekus ja samuti puudub siis universaalne kontrollitavus. See tähendab, et valimiste vaatleja ei saa kontrollida, kas kõik valijatele antud hääled loeti korrektselt kokku. Nii, ja sellist interneti hääletust ei kasutata enamikus maades just see tõttu, et tagatud ei ole salajasus ja kodanikele arusaadav kontrollitavus ja läbipaistvus. Näiteks Saksamaal on siis seetõttu valimistel keelatud igasuguste arvutiseadmete kasutamine. Edasi, veebi hääletust pole paljudes riikides rakendatud ka küberjulgeoleku probleemide tõttu. Näiteks interneti hääletust kõigile kodanikele just see pärast ei kasutata Prantsusmaal. Usutakse, et just veebi hääletus muudab võltsimise liiga lihtsaks ja see võib siis süvendada usaldamatust. Nüüd Eestis on siis seda e-hääletust, ehk toonitan siis veebi põhjast e-hääletust kasutatud alates 2005. aastast ja Eesti on esimene riik maailmas, kus võeti selline e-hääletuse meetod üleriigilistele valimistel kasutusele. Ja omal ajal olid siis selle rakendajad väga uhked ja arvasid, et kõik teised riigid siis järgnevad Eestile. Praeguseks aga on selgunud, et oleme jäänud üksi. Eesti e-hääletuse süsteem ei ole teistele Euroopa riikidele eeskujuks. Seda pole mujal Euroopa riikides kasutusele võetud või on selle taolises siis loobutud just arusaadavuse, universaalse kontrollitavuse ja salajasuse puuduse tõttu, mis teeb e-valimised ebausaldusväärseks. Lisaks kehtiv regulatsioon ei võimalda kaebeõiguse tõhusat kasutamist valimiste õiguspärasuse kontrollimiseks. Jälle tsiteerin Riigikogu, seekord Riigikogu esimest Villu Kõve 30. märtsil oma arvamuses Eesti e-valimiste kohta kirjutab, valimised aga mitte ei pea olema ausad, vaid ka näima ausad ja kaebajate väidete kontrollimiseks peaks olema tagatud tõhus ja mõistlik menetluskord. Peaks olema, see on tingiv kõneviis, see tähendab, et tegelikult ei ole tagatud. Nii, aga nüüd lähen siis kõige põhilisema argumendi juurde ja see on see, et mida siis Eestis kodanikud ise e-valimistest arvavad. Nimelt 23. aprillil käesoleval aastal korraldas Norstat küsitluse 1000 Eesti kodaniku seas. Te võite kõike seda kontrollida. Vastajaid tuli siis kaaluda ja tegelikult efektiivne valim tuli 927. Ja noh, kaaluti siis nii hariduse, soo, rahvuse ja vanusegruppide jaotuste järgi kõigi kodanike seas. Ja nüüd küsimusele. Kas usutakse, et toimus osaline võltsimine, vastas siis 22,1%, et jah, 17,6% vastas, et pigem jah, 12,5% vastas, et pigem ei ja 35,6% vastas, et ei. Seega 39,7% inimestest arvas, et toimus vähemalt osaline võltsimine. Küsimusele, kas inimeste arvatus on Eestis e-valimised usaldusväärsed, vastas siis 36,6%, et jah, 17,6% vastas, et pigem jah, 14% vastas, et pigem ei ja 24,3% vastas, et ei. Kokku nii siis üle 38% inimeste arvates ei ole e-valimised Eestis usaldusväärsed, üle 38% inimeste arvates. Seega on meil kindlasti suur probleem, ehk kui kulunud klisseed kasutada, et siis tegelikult on meil elevant või mammut on meil toas. Nimelt kandub see usaldamatus üle ka siis valitud institutsioonidele ja see tegelikult kasvab üle riigi legitiimsusprobleemiks. Ja tegelikult ega rohkem argumente ei olegi vaja.
kui nii suur hulk kodanike e-valimisi ei usalda, siis ei tohiks e-valimisi ka korraldada. Punkt. Ja seega ongi EKRE ettepanek e-valimised lõpetada vähemalt nii kauaks, kuni töötatakse välja usaldusväärne ja põhiseadusele vastav viis nende läbi viimiseks. Vastasel korral riskime sellega, et juba niigi suur võõrandumus meie riigist süveneb veel ja veel. Aitäh! Suur tänu ettekande eest. Nüüd on küsimusteks võimalus. Martin Helme, palun. Aitäh, lugupeetud asespiiker, hea ettekandja. Ma arvan, see legitiimsuse teema tegelikult on siin keskne. Meil on, demokraatia saab toimida ainult juhul, kui kogu ühiskond lepib, et need olid ausad valimised, et need inimesed, kes valituks osutusid, tegelikult ka said hääled ja need inimesed, kes võimule said, on tõepoolest rahva tahtel seal võimul ja need inimesed, kes opositsiooni jäid tõepoolest rahva tahtel, on siis praegusel ajal või sellel valimiste järgsel ajal võimust eemal. Ja meil on 40%, peaaegu 40% Eesti ühiskonnast, kes ei usu, et võimule saadi ausalt, kes ei usu, et opositsiooni jäädi ausalt. Ja sellisel juhul ei saa rääkida enam demokraatiast. Et sõltumata sellest, kas need e-valimised on päriselt ausad või mitte, tegelikult meil enam ju demokraatia ei toimi. Et kas on mingit muud lahendust veel peale need e-valimiste ära kaotamise, et asja parandada? Aitäh! Aitäh! Noh, ma usun, et see on täpne olukorra kirjeldus. Ja tegelikult ega mina küll mitte mingeid muid lahendusi siis praegu ei näe. Et teoreetiliselt tulevikus on siis võimalik need e-valimised niimoodi ära parandada, et nad vastaksid siis Eesti põhiseadusele ja tagatud oleks siis universaalne kontrollitavus ja e-valimised ei toimuks veebi teel. Et siis võiks uuesti kõne alla tulla ka siis e-valimiste rakendamine. Aga seniks, kuni seda ei ole tehtud, et siis on ainsaks võimaluseks on e-valimiste lõpetamine. Aitäh. Mart Helme, palun. Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud ettekandja. No me näeme, meil on praegu sari valetajast peaminister, kes tuimalt eitab ka siin saalis täna, et tema abikaasal on Venemaal äri olnud. Kes tuimalt eitab, et ta on midagi üldse valesti teinud moraalses plaanis ja protseduurilises plaanis, kelle jaoks ei ole probleem see, et ta on jätnud deklareerimata oma tulusid ja nii edasi ja nii edasi. Nüüd me võime ju täiesti veendunult väita praegu juba, et ka see eelnõu hääletatakse selle sama tuima paneva valetajate koalitsiooni poolt lihtsalt maha. Et mis me siis nüüd tegema peame? Kas me peame kutsuma rahva vikatite ja hangudega see sama 40% oma tahet demonstreerima? Või peame pöörduma rahvusvaheliste häkkerite kogukondade poole, et nad e-valimised lihtsalt umbe ajaksid ja ära rikuksid? Või mis need variandid meil siis ikkagi nüüd on, et kaabakate valitsused ei saaks enam võimule? Aitäh! Ma arvan, et see olukord on piisavalt tõsine, et vajadusel kasutada kõiki variante. Et kindlasti me ei tohiks jätta kõrvale ka pöördumist otse rahva poole. Ja mulle küll tundubki isiklikult, et meie kohus ongi seda teha. Et me peaksime, ja küsimus ei ole mitte ainult siis nendes 40%, vaid tegelikult see legitiimsusprobleem kandub üle ka kõikidele valitavatele institutsioonidele, et meil on, et ka meie ehk parlamendi maine on selle tõttu langenud ja tegelikult peaks olema valitseva koalitsiooni eesmärgiks ka ruttu see asi korda teha ja juhul kui ei tehta, siis meil tõesti ei jäägi mitte midagi muud üle, kui kasutada kõiki seaduslikke vahendeid, kaasa arvatud vikateid ja hange siis selleks, et maha niita see ebausaldusväärse e-hääletuse võimalus. Aitäh! Üsna karmid sõnad. Helle-Monika Helme, palun!
Ja aitäh, tõepoolest karmid sõnad, aga midagi teha ei ole, sellepärast, et me oleme nagu mingil määral sundseisu seatud, et me tegelikult kõik teame, et e-valimised ei ole ühetaolised, nad ei ole kas või selle poolest, et nad ei ole ühetaoliselt kontrollitavad, kui paperhääli me saame kõik üle lugeda, meil kõigil on selleks pädevus olemas, vaadata otsa paperile ja sellele, kas seal info peal klapib, siis sinna mustakasti sisse ei ole meil suuremal osal Eesti elanikest, ka valijatest pädevust sisse vaadata ja seda kontrollida. Et kui nüüd e-hääletus käima pandi, siis enne seda Reformierakonna toetus oli väga madal, mingi 15% ja kohe kui siis e-valimised kasutusele võeti, sellest ajast peale on nad olnud võimul ja see, mida rahvas räägib tänaval, nad on üsna nõutud, sest nende meelest see usalduse küsimus on läinud üle igasuguse piiri. Aeg. Et nad isegi ei taha enam valima minna, sest et nende meelest on see mõtetu, sest et ükskõik, keda sa valid, Reformierakond võidab. Et aeg, kuidas seda probleemi lahendada? Aitäh. Ma arvan, et see probleemi kirjeldus on täpne. Aga ega siin muid lahendusvariante ei ole, kui siis kõikide vahenditega sundida valitsuskoalitsiooni ja kas siis võimult lahkuma või siis seda e-hääletust tühistama. Kõiki kaas arvatud siis ka vajadusel ka siis kodaniku allumatusega. Aitäh. Arvo Aller, palun. Aitäh. Lugupeetud istungi juhataja, hea ettekandja, et väga palju fakte oli toodud ja mis on väga olulised ja ka rahvale nagu hästi selge, et nii nagu said, nagu te ka ütlesite, on e-valimised usu küsimus, et kas me usume sellesse või me ei usu sellesse. Et uskuda saame siis, kui need on tõendatavad. Ja te tõite välja ka siin Euroopas, mis asjad toimuvad ja kus proovitakse ja kus tehakse edasi. Aga oskate te nimetada, ütleme, Euroopast väljas riike, kes kasutavad e-valimisi ja vabandu, kui ma ei kuulnud, aga minu arust ei maininud, mis riikides toimuvad e-valimised ja kui demokraatlikud need on. Aitäh. Väljast poolt küsimus on jah tegelikult selles, et kas kasutatakse seda e-valimist meetodit nagu Eestis, eks ju. Ehk siis teisisõnu veebivalimist üleriiklikel valimistel kõigile kodanikele. Ja on ja Euroopas, nagu ma ütlesin, et kasutab seda ainult Prantsusmaa, aga ainult nendele Prantsuse kodanikele, kes elavad väljaspool Prantsuse riigi piire. Maailmast kasutavad jah veel minu mäletamist mööda siis Austraalia, Uus-Meremaa ja Lõuna-Korea. Aitäh. Kalle Grüntal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Valimised ei ole ühetaolised. Ma toon väga lihtsa näite. Juhul, kui lähed valimisjaoskonda maskis ning esitad oma isikut tõendavad dokumendi ning soovid saada hääletussedelit, siis seda sulle ilmselt ei anta, sest jaoskonnakomisjoni liikmed soovivad enne veenduda, kas maski taga on ikka sama isik, kes dokumendi esitab. Elektroonilise hääletamise puhul on küll nõue, et valija hääletab ise, aga mitte keegi ei tuvasta selle isikut, kes tegelikult selle kaardi taga on. Ehk siis on tekinud olukord, et me ei saa kontrollida, kes tegelikult hääletab. Et ma näen, et siin ei ole mingisugust ühetaolist valimist. Esitasin selle kohalise kaebusega riigikohtule ja huvitav on see, et riigikohus jättis selle läbi vaatamata. Väga huvitav lähenemine. Küsimus, mis me nüüd siis peame tegema, kui riigikohus ei sekku sellesse protsessi, kas on tõesti vaja vikatite ja hangudega välja minna? Aitäh. No, kui muud poliitilise võitluse meetodid on lihtsalt ammendatud ja mulle hakkab tunduma, et tõesti, et nad ammenduvad, et siis meil lihtsalt ei ole muud valikut, kui me oleme vastutustundlikud oma rahva ja riigi ees, et siis kutsuda meie kodanike oma meelsust avaldama. Et see on lihtsalt sundvalik, et meil ei jää muud võimalust üle, kui me tahame olla vastutustundlikud. Aitäh. Martin Helme, palun. Aitäh. Ja tuleb nõus olla, et siin on mõned karmid sõnad olnud, aga karm seis on ka. Sest kui on vastab tõele see, et riik on sisuliselt valimistest valimistesse
võltsitud valimistega ära varastatud kõrgemalt võimult ehk rahvalt, siis ongi väga karm seis. Ja loomulikult me saame aru, et need, kes on sellest kasu saanud või kes selle tagajärjel siis võimul on, keelduvad vähimalgi määral seda süsteemi muutmast, mis neid on võimule aidanud. Nüüd tulen korra tehnilise poole juurde, et alates moodsast ajast, kui valimised on toimunud, on seal olnud mõned lihtsalt põhimõtted, et need peavad olema kontrollitavad, need peavad olema üleloetavad, jälgitavad ja salajased. Et e-valimised võivad olla küll kontrollitavad, võivad olla ka jälgitavad, aga nad sellisel juhul ei saa olla salajased. Kõiki kolme tingimust ei ole võimalik täita. Mina ei usu, et kunagi on võimalik tagada, et e-valimised on kõiki kolme. Ja selle tõttu ei saa neid pidada. Aitäh! Jah, seda e-valimiste meetodit, mida Eesti kasutab, ehk siis teisi sõnu interneti põhist e-valimist, et juhul kui see nii-öelda masin hääletamine toimuks valimisjaoskonnas, mida nimetatakse ka e-hääletamiseks, et siis oleks see salajasus tagatud. Aitäh. Rene Kokk, palun. Aitäh. Meil tihti tuuakse eeskujuks erinevaid lääneriike ja võtsin lahti ja vaatsin uuesti seda, mis siis Sveitsis toimus omal ajal, kui Sveits katsetas, et kas minna e-valimistele üle ja lihtsalt meil tuletuseks, et oli siis olukord, kus suur rahvusvaheline auditeerimis või konsultatsioonifirma, kes auditeeris e-valimiste süsteemi, ei suutnud kolmel korral mitte midagi tuvastada, kõik oli väga hea, korrektne ja korras ja pärast seda, kui niinimetatud avalikul turul lasti, siis selle koodi kontroll, siis tuli välja, et tegelikult on selline tagauks, kus on võimalik kõik andmed muuta nii nagu soovitakse ja mitte mingit märki sisust maha ei jää, tee sellised valimistulemused nagu tahad. Ja nüüd vaadates seda, et meil on tulemas veel mobiiliga valimised, siis läheb see asi ikka päris hulluks ja praegu põhjust arvata, et see läbi surutakse, et mis sa arvad, mis siis veel juhtuma hakkab? Aitäh! Aitäh! No, et ma ei oska ka võimukoalitsiooni selliseid motiive nüüd korralikult näha või ma ei saagi päris täpselt seda näha, aga mul on, et ma võiksin oletada, et see nii-öelda mobiilivalimise idee on välja toodud võimukoalitsiooni poolt lihtsalt selleks, et ta nii-öelda kunagi kompromissina ära jätta, et meie siis lepiksime selle praeguse e-valimisega. Ma oletan niimoodi, et kindlasti mobiilipõhine valimine süvendab seda mitte salajasuse probleemi ju veelgi. Et kui juba arvuti on liikuv valimiskast, et siis mobiili valimiskastina liikumine on mitu korda kiirem. Aitäh! Siim Poolak, palun! Aitäh, lugupeetud juhataja, hea ettekandja, et siin räägiti teistest riikidest ka, et kui hästi olete teekursis Venemaal toimuvaga, et Venema on ka liikumas ju jõuliste sammudega viimastel aastatel e-valimiste poole, et kas te olete kursis ka nende argumentidega, mis seal antakse e-valimiste kasuks, et kas need meenutavad seda, mida meil siin Eestis räägitakse ja teada on ka, et Venemaal on toimunud protestid e-valimiste vastu, on neid meeleavaldus juba laiale aetud, opositsiooni aktiviste seal kinni võetud, et olete te kursis ka e-valimistega seotud protsessidega, mis Venemaal on käimas ja kas siin võib kui mingit sarnasusi Eestiga tõmmata. Aitäh! Ma vastan, et ma ei ole eriti hästi kursis sellega, et olen, ütleme, selle sama faktograafiaga kursis, mida teie praegu nagu tõiti, et seal on ka Venemaal autoritaarkorra raamides peetakse siis e-valimise üheks instrumendiks, kuidas võimu jätkuvus või võimul olijate võim säilitada edasi ja protestid on olnud kohati massiivsed, aga jah, et Eesti olukord veel loodetavasti ikkagi nii hulluks ei kujune kui Venemaal. Venemaal on ikkagi autoritaarkord ja kahjuks jah, et meil ei ole Venemaal toimuva kohta täit informatsiooni, mis seal praegu toimub. Aitäh! Varro Vooglaid, palun! Jaa, suur tänu. Ma mõtlesin küsida sellise hästi lihtsa küsimuse, et kuidas te vastaksite sellele, et mis mõtet on üldse pingutada selle nimel, et valimiste redu saavutada, kui puudub elementaarne usk sellest, et valimised toimuvad ausalt,
usaldus valimiste aususe vastu? Jah, et mis siin raske oleks siin midagi mõistlikku vastata. Et ega siis, ega tõepoolest, et kui see, et isegi jättes nüüd kõrvale selle, et kas meist keegi usub, kas et valimisi võltsiti või valimisi ei võltsitud, et see tegelikult ei pea peagi üheselt asja puutuma. Oluline on see, et pea 40% inimesi ei pea e-valimisi usaldusväärseks. Ja see tähendab seda, et nad on tegelikult võõrandunud meie riigist, meie riigi institutsioonidest. Ja kardetavasti see võõrandumine süveneb, et meil oleks viimane aeg sellele piir panna. Aitäh. Henn Põlluaas, palun. Aitäh. Siin oli Šveitsist juttu. Ma ka räägin. Mul oli sellel teemal vestlus Šveitsi parlamendi esimehega ja tema ütles, et nemad on väga põhjanikult analüüsinud seda, jälgivad väga suure huviga seda eksperimenti, mida me siin Eestis läbi viime, aga et see on selge, et selle turvalisust, e-valimiste turvalisust ei ole võimalik garanteerida ega tagada, samuti vältida sellega manipuleerimist. Ja meie teame kahjuks ju väga hästi ka viimaste valimiste näitel, et seda ei ole võimalik kontrollida ja seda ei lasta kontrollida, selle ausust ja kõike muud korrektsust. Meil öeldakse, et te peate uskuma sellesse. Kas ikka niivõrd oluline küsimus, mis niivõrd oluliselt puudutab ühiskonda, saab olla usu küsimus? Aitäh! Ei, no kindlasti ei saa olla. Et selles mõttes, et kindlasti ta peab olema kontrollitav ja on ju näha seda, et selle tõttu, et ta ei ole korralikult kontrollitav, ei ole salajane, et siis ka inimesed ei usalda seda. Ja küllap me oleme siin eestlastena olnud juba piisavalt pikka aega ka nõukogude ajal sellised nii-öelda näidis või katseriik siin ja sellised inimeksperimendid nagu meie väikese rahva kallal ei ole üle üldse asja kohased, et see oli vist Dostojevski, kes ütles, et vene rahva saatus on näidata üle maailmale, et kuidas ei pea elama, et me ei tahaks seda, et Eesti saatus selline oleks. Aitäh. Kert Kingo, palun. Istungi juhataja, hea ettekandja. Ma olen ka korduvalt rääkinud selles, et meil on e-hääletus selliselt, et ei peeta vajalikus kontrollida, et kas see, kelle nimele väljastatud ID-kaart on täpselt sama isik, kes seda kasutab ja meil öeldakse, et me ainult usume seda asja ometigi. Samal ajal sotsiaalministeerium näiteks nõuab Eesti pensionäärilt, kes elab näiteks Soomes, et tema peab iga kuu ekraani ees, ehk siis Skype'i vahendusel tõendama oma elusolekud niimoodi, et hoiab näo kõrval oma ID-kaart, et oleks tehat üks ja sama isik. Seega meil on riigis kasutusel siis topeltstandardid. Meil viljeletakse topeltstandardid. Mis sa arvad, et kas see on ühele riigile kohane käitumine, et meil on paraleelselt kaks erinevat standardit, üks on ainult usk ja teine nõutakse, et otse usk ei kehti? Aitäh! Ma usun, et see on väga asjakohane küsimus ja ma usun, et sa oled selle vastusega rahul, kui ma vastan lakooniliselt, ei ole kohane. Aitäh! Mart Helme, palun! Ja aitäh, ära esistuja, lugupeetud esineja! Ma tooks uue dimensiooni siia ja see on julgeolek. Praegune koalitsioon ja eriti Kaja Kallas armastavad siin kogu aeg rääkida meile, kuidas julgeolek ja julgeolek ja julgeolek. Aga minu hinnangul e-valimised ja nüüd väga tõenäoliselt ka sisse viidavad m-valimised annavad teatud geopoliitilise nihke puhul või kellegi Eesti riiki ja rahvust lõplikult likvideerida sooviva režiimi puhul võimalused e-valimisi ja m-valimisi kasutada selleks, et läbi viia täiesti legitiimne referendum, kus eestlased ütlevadki või Eesti Vabariigi elanikud ütlevadki, et me ei soovi enam oma riiki. Ja see on, kõik on okei, kõik on kosher. Rahvas referendumil ütles, e-valimised, m-valimised, näe nii ja nii palju võtsid osa, kuidas sa hindad sellist perspektiivi? Aitäh! Jah, aitäh!
et kindlasti on sellel julgeolekupoliitiline mõõde olemas ja ilmselgelt on seda ka siis eri riikides, Euroopa riikides just selle küberjulgeoleku tõttu siis välgitud neid sellise meetodiga e-valimisi, nagu seda Eestis praegu kasutatakse. Ja rääkimata sellest, et Eesti on piiririik, on väiksem riik, et meie poliitilist stabiilsust oleks võimalik palju kergemini kõigutada kui mõnda Kesk- või Lääne-Euroopa suuremas riigis seda teha. Et kindlasti on see meil eriti oluline probleem, mis siis peaks olema põhjuseks, et me e-valimised lõpetame. Rene Kokk, palun. Aitäh. No seoses e-valimistega tuleb alati meelde see rahvalugu sellest, miks Soome ei võtnud e-valimisi kasutusele, et nimelt siis, kui soomlased võtsid üle meie platformi ja sisestasid oma erakonnad proovi siis katsetustel, siis kui kolmandat korda tuli vastuseks valimiste võitjana Eesti Reformierakond, siis nad loobusid sellest. Aga see selleks, et noh, me teadupärast teame, et ka notarid kasutavad kaugtuvastust, ehk siis teevad oma toiminguid läbi selle, et tuvastavad inimese ID-kaardi siis alusel. See on päris hästi töötav süsteem. Et kuigi ma olen kahe käega selle poolt, et e-valimised tuleb ära lõpetada enne kui päris maailm hukka läheb, siis kas oli komisjonistel arutelu ka, et miks siis ei ole need tulihingelised e-valimiste pooldajad teinud edasi arendust sinna poole, et siis vähemalt proovida tuvastadagi inimest, et kes see inimene siis on. Et ei ole siis nii, et hooldekodu juhataja läheb ID-kaartide porsuga hääletama. Aitäh. Jah, aitäh. Et komisjonis jah, seda arutelu ei olnud, et nii põhjalikuks ei mindud. Ja, aga siis nii nagu teilegi on ka mulle suhteliselt aru saamatu, et tegelikult meil on ju põhiseaduslikud institutsioonid riigikohtu näol juba pikka aega juhtinud tähelepanu sellele e-valimiste problemaatikale, mis tuleks siis ära parandada ja seda ei ole mitte mingil muuel tehtud, rääkimata siis ikkagi sellest veebipõhisest hääletamisest iseenesest. Aitäh. Alar Laneman, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Ja Jaak, kuuldupõhjal kahjuks on võimalik väita, et see ei pea meie riigist täiesti paika, et võim on oleks rahva käes, sest liiga suur protsent on kahtlejaid ja on lisandunud veel üks aspekt. Kui ennem oli nii, et valimised ei ole ühetaolised, kontrollitavad ja salajased, siis nüüd selgus ka, et valimised ei ole ausad, sest hilisem võitetunnistust teile saates otse, et oli vaja valetada ja seda tehti, muidu poleks suudetud võita. Äärmiselt kurb, et kui sellest nüüd edasi küsida, et kuidas selline olukord aitab kaasa seisus, kus me oleme sõjas, mida on korduvalt väidetud ka siin saalis, ma pean silmas ühiskonna ühtsust, mis on vajalik riigi turvalisuse tagamiseks. Aitäh. Ja aitäh. Jälle oluline aspekt. Ja noh, vastus on loomulikult selline, et sellises hapras julgeoleku olukorras, kus me praegu asume, on ühiskonna sidusus eriti oluline. Ja et meil on praegu tõepoolest suur probleem ühiskonna sidususega, mis tuleneb sellest, et e-valimise ei usaldata. Ants Frosch, palun. Aitäh. Hea juhataja, lugupeetud ettekandja. Seoses e-valimiste edasise muteerumisega, siis M-valimisteks on mul üks küsimus, mis on küll nüans, aga see on kõlama hakanud juba mitmel korral koalitsioonisaadikute erinevates sotsiaalmeediapostitustes, meediakajastustes, artiklites. Ja see on nimelt see, et soovitakse ka riigikogu valimiste vanuse alandamist, nii nagu seda tehti kohalik omavalitsuste valimise puhul. Milline oleks see prognoos, see suhtestumine, kas see on, see M-valimised on kummardus siis noortele, et kuidas see noorem valijaskond käituks? Aitäh. Ja aitäh, mul on sellele
tegelikult suhteliselt raske vastata. Ma oletan, et need, kes propageerivad M-valimisi ja teevad seda siiralt, ma arvan, et üks osa ei tee seda siiralt, aga ma arvan, et see osa, kes teevad seda siiralt, et need võib-olla tõepoolest arvavad, et siis sel juhul on need noolemad inimesed siis rohkem altid valimistel osalema. Et just selle tõttu, et see mobiiltelefoniga oleks seda justkui veel mugavam teha. Aga eks see valimistel käimine on ka niisugune nagu kodaniku kohus, et vaadake, et see, et kui inimene ei viitsi valimistele minna muidu, kui ainult, eks ole, või tahab ainult siis oma mobiili või oma arvuti juures hääletada ja muidu ei lähe valimistele, et vaadake, et ega siis see inimene oma riigist ja ühiskonnast eriti ei hooli ka, kui ta seda väikest jalutuskäiku ei ole nõus ette võtma. Aitäh. Anti Poolamets, palun. Aitäh juhataja ja ettekandja. Villu Kõve on öelnud oma arvamuses, et praegu on probleem selles, et valimiskaebuse lahendamise kord ei võimalda neis toodud tehnilisi väiteid ette antud aja jooksul piisava põhjalikkusega lahendada ei valimiskomissionil ega riigikohtul. See ülikiire tähtaeg pärineb ajast, kui toimus vaid paber hääletamine. Nüüd, kui on elektrooniline hääletamine ja sellele kohaldatud samad tähtajad, võib inimestele tunduda, et nad ei jõuagi enam kaebus esitada. Valimiskaebuste lahendamise kord peaks andma võimaluse väidetavad tehnilised etteheited läbi käia. Kolmandaks peaksid e-hääletuse reeglid olema seaduse tasandil täpsemad. Tegelikult oleme ummikus. Riigikohtu esimees tunnistab, et aega ei ole, midagi teha ei ole, seadust ka ei muudeta. Kasti sisse vaadata ei saa, et me oleme nagu mingi kivi seina ees. Õiguskantsler ka ei sekku, et kas on mingi tee peale valimiste lõpetamise sellises olukorras, e-valimiste lõpetamise. Jah, aitäh. Tundub, et ei ole. Et ehkki see sinu toodud argument on nüüd üks detail selles suures ja põhjalikus argumentatsioonis, miks e-valimisi ei praegu Eestis ei tuleks kasutada. Minu arvates on siis see kõige olulisem ikkagi jätkuvalt see, et 40% meie kodanikest või pea 40% meie kodanikest e-valimise ei usalda. Ja tegelikult ka ja põhiline asi on ikkagi see e-valimiste meetod, see tähendab veebipõhine, et kui me isegi selle kaebuste lahendamise protsessi suudaksime teha inimlikumaks ja kaebuste esitamise protsessi, et tegelikult ega see suurt asja ikkagi ei muudaks. Et kui on usaldamatus, siis on usaldamatus. Aitäh. Kalle Grüntal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Teatavasti notari puhul on võimalik teostada ka kaugtõendamist. See tähendab selliselt, et notar veendub siis video vahendusel, et kas ikkagi isik, kes seal soovib mingi tehingut teha, on see ikka sama. Aga nüüd oleme huvitavas olukorras, et e-valimiste puhul me ei tuvasta seda isikut, vaid me tuvastame ID-kaardi ja tema kehtivuse. Et paradoksaalne olukord, kus puukuuri müümisel on vaja, sisuliselt näitena, on vaja isik täpselt tuvastada, aga riigivõimu juurde lastavaid inimesi selle valimiste puhul meid ei huvita see. Ja nüüd seoses sellega ma tahangi tuua selle, et seadus sätestab selle, et elektroonilisel hääletamisel kasutakse ajakohalist elektroonilist hääletamise süsteemi. Kas selline süsteem on ajakohane, kui ei rakendada viimseid võimalusi? Aitäh! Aitäh! Jah, et eks see vastus on see, et ajakohane on see süsteem, mis tagab nõutava kontrolli läbipaistvuse ja lõppkokkuvõttes kodanike usalduse. Kui seda ei ole, et siis ta ei ole ka ajakohane. Aitäh. Helle-Monika Helme, palun.
Ja aitäh. Et räägitakse kogu aeg, et e-valimised tuleks teha järjest turvalisemaks, et seda ei saaks väljaspoolt rünnata, aga vaadake, kübe see oht ei tule, ei ole tegelikult mitte süsteemi väline, vaid süsteemi sisene, ja see on tegelikult kõige hullem. Et küsimus ei ole mitte selles, kas hääletaja saab kontrollida, kellele tema hääl läheb, ehk et see oht ei peitu neis, kes päriliselt ka hääletasid, vaid võltsimiste võti on nende käes, kelle käes on valijate nimekirjad. Ja kui, sest me teame, et 100% ei käi kunagi valimas ja kui tegelikkuses käib näiteks 57%, aga kellegi võimul aitamiseks on vaja näiteks 10% hääli, et kallutada paradigmat, siis avalikusele öeldakse lihtsalt, et valimisaktiivsus oli 67% ja kui õhtul on loetud paberhääled ja osanaga kõik on teada, kes on valimas käinud, see on tegelikult teada ka need, kes ei ole käinud ja see on ammendavatu reservuaar võltsimiseks ja mina väidan, et just seda kasutatakse ära, sest arvuti teeb need tehted ära sekunditega selle hetkel, kui on vaja. Nii et, see on minu selline väide, sõnaga vajalge vastu või lükake ümber. Aitäh. Ja, aitäh. Eks sellega ongi, kogu selle olukorra traagika ongi selles, et mul ei ole võimalik sinu hüpotesi ümber lükata. Eks ju? Ja et see, et mul ei ole võimalik tugevate argumentidega ümber lükata ja tegelikult sulle ei ole ka võimalik seda tõestada, eks ole? Mida siis tegelikult valimiste olukorras sellist olukorda olla ei tohiks? Et valimistulemus on siis ei ole kontrollitav. Ja mis ma ütleme nii, et kui ma nüüd laskun nagu ise enda sellistesse kaalutlustesse, et eks ma siis olen ka ju loomulikult erinevate statistikute käest järgi kuulanud seda, et mina nad arvavad, et kas neid e-valimisi võtsiti või mitte. No ja pean ütlema, et osad siis ja võibolla suurem osa, kellega mina olen suhelnud, et need arvavad siiski, et e-valimiste võltsimine oli võimalik seekord, aga osa arvavad ka mitte. Ja kui ma nüüd enda kohta pean ütlema, et ka minu selline, minu hoiak ju põhines ainult uskumisele, et kui nüüd pärast valimisi, mulle tundus, et see e-valimiste võltsimine Eesti riigis on nii suur sigadus, et mul on seda tõepoolest lihtsalt raske uskuda. Aga kui ma nüüd vaatan ka seda, et kuidas valitsuskoalitsioon käitub ja kuidas on valetatud ja kuidas praegu peaminister siis vassib oma perekonna siis Vene äri skandaalis, et siis ma mõtlen, et see on võimalik. Aitäh. Anti Poolamets, palun. Hea ettekandja, viimastel valimistel ma nägin mõningaid näiteid Vinni vallas Rakvere linnas, kus oli näha, et valimisjaoskonnad asusid tohutult kaugel selleks, et valimispäeval võtta jalad selga ja minna valima oludes, kus ilm võis olla päris kehv. Siis mulle tundub, et üha rohkem on ka sellist poliitilist manipulatsiooni, küll väga varjatult, et paberhääletuse jaoskundi jääb üha vähemaks. Tallinna linn pidi päris palju oma raha panema, et oleks piisavalt jaoskundi. Ja e-hääletust promotakse kõigi vahenditega, et näiteks EKRE puhul on teada, et me oleme maapiirkondades populaarsemad ja sealt peaks 25 kilomeetrit kusagile jaoskonda minema. Et kas sellist poliitilist manipulatsiooni on ka statistikud või põllul tegutsejad märganud? No jah, aitäh. Et ma vastan, et loomulikult on see ju võimalik ja et eks, kuidas öelda, valimiste manipuleerimist on kasutatud ju sellest ajast alates, kui valimised üleüldse toimunud on. Ja see on ju teada, et põhimõtteliselt konservatiivsete jõudude poolt olijad hääletavad siis e-meetodil harvemini kui paberhäältega ja et see on nüüd küll kindlasti, kui nende paberhääletamiste võimaluste kitsendamine on kindlasti ka üks meetod selleks, et vähendada siis rahvuskonservatiivsetele jõududele antavad toetust. Aitäh. Henn Põlluas, palun. Aitäh. Võiks ju arvata, et te valimissüsteemi loojad ja selle rakendajad ja toetajad
oleks ka huvitatud tõestamaks, et tegemist on ausa süsteemiga. Aga võta näpukust, esimene asi, kui Reformierakond võimule sai peale meie valitsust, siis tühistati meie poolt välja kuulutatud rahvusvaheline erapooletu audit selles suhtes. Nii et järelikult midagi kardetakse ja ei ole huvitatud sellest sugugi mitte. Et mis te arvate, kas on kuidagi võimalik tagada seda usaldusväärsuse tõusu, kui lähme üle veel nendele mobiilvalimistele, kus kõik need rakendused ja teenusepakkujad ja nii edasi on välismaal ja nad ei ole isegi siin Eestis mitte ja igasugune kontroll kaob sellega täiesti sootuks ära. Mis saab usaldusest? Aitäh! Aitäh! Jah, ma arvan, et see, et pärast meie osalusega valitsuse võimult lahkumist tühistati siis ettevalmistused rahvusvahelise auditi korraldamiseks, et see süvendab kindlasti usaldamatust ja see on ka üks põhjus, miks praegu ligi 40% meie kodanikest e-valimisi ei usalda. Nüüd mina, jah, et küllap on see ka hüpotees, aga mina arvan isiklikult, et meil ei olegi võimalik, rääkimata nüüd M-valimistest, aga ma arvan, et ka olemasoleva E-valimiste vastu tegelikult meil usaldust ei olegi võimalik taastada. Et selleks tuleks siis täiesti seda meetodit muuta või mis võtaks pikka aega. Ja tegelikult on ainus väljapääs sellest olukorrast on ikkagi e-valimiste tühistamine praegu. Aitäh. Leo Kunnas, palun. Austatud istungi juhataja, hea Jaak. Statistiliselt on ju väga suured erinevused ja on ajajoonel aina valimistest valimistesse suurenenud erinevused paberhäälte tulemuse ja e-valimiste tulemuste vahel. Kas siin on üldse mingit loogilist seletust tegelikult olemas, mis võiks seda fenomeni seletada? Aitäh. Noh, teatav loogiline seletus ju on, aga kas need käärid, nende kääride paisumine, noh, sedavõrd suureks, kas see on loogiline, et sellele mina ei ole ilmselt õige mees vastama, et selleks seda peaksid nagu statistikud tõsisemalt nagu analüüsima. Aga nüüd see tähelepanek on igatahes asjakohane ja noh, vähemalt jälle, et see on jälle üks asjaolu, mis suurendab siis usaldamatust e-valimiste vastu. Aitäh. Tänud, rohkem küsimusi ei ole. Head kolleegid, panen hääletusele juhtikomisjoni ettepaneku eelnõu 21 SE esimesel lugemisel tagasi lükata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Selle ettepaneku poolt oli 41 Riigikogu liiget, vastu 15, erapooletuid 0. Eelnõu 21 SE on tagasi lükatud ja langeb menetlusest välja.